Qaanaami inuutissarsiornikkut suliffeqarnikkullu siuarsaanissaq anguniarlugu innuttaasunut ataatsimiititsineq aallartiinnaqaaq. Naalakkersuisunut ilaasortat suliamullu attuumassuteqartut innuttaasullumi peqataapput. Inuugujoq pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Uranimulli tunngasumik aallarniuteqassaagut. Urani pillugu Kalaallit Nunaata Danmarkillu akornanni isumaqatigiissuteqarneq pingaartoq ippassaq naammassineqarpoq. Isumaqatigiissuteqarnermi ilaatigut Kalaallit Nunaanniit aatsitaassamik uranitalimik piiaasoqalerpat qaartartuliornermut atorneqartannginnissaa aamma isumaqatigiissutigineqarpoq. Kuannersuarni maani piiaanissamik suliniut piviusunngornissamut qanilleriangaatsiarpoq. Isumaqatigiissuteqarnermimi aporfissat peerneqarput. Tassa soorunalimi pingaaruteqartorujussuuvoq aammalu isumannaannerpaamik sulerissuteqartoqarnissaanut pingaaruteqarluinnarluni una uku isumaqatigiissutit sisamat. Inatsisit pisariaqartut Folketingimi Inatsisartunilu upernaap ingerlanerani akuersissutigineqassapput. Una rapporti qiviarneqaruni 2013 tassani innersuussutigineqarpoq misissoraanni ingerlariuseq takuneqarsinnaavoq, kisianni suli suliassani ulikkaarpugut aammalu isumannaagassani ulikkaarluta una soorunalimi qanilliallannermik taaneqarsinnaavoq, kisianni suli suliassani isumannaagassanilu aamma ulikkaarpugut. Uranip kisermaasillutik Naalakkersuisunut peqqarniisaarnianullu angutinngitsinnissaannik nakkutilliinermut tunngatillugu taava Danmark inaarutaasumik matumani akisussaasuuvoq. Tassa tassani sikkerhedskontrolimik taanna taaneqartartoq. Tassa paaseqassaaq malinnaaffigeqqinnaarlugu grammi sunamineerannguarluunniit sumiinnersoq malinnaavigineqaqqissaassaaq. Nunani allani aamma taanna takussutissaavoq, iluatsissinnaavoq, soorunalimi aamma maani iluatsissinnaavoq. Sammisamiiginnassaagut. Kalaallit Nunaata Danmarkillu akornanni isumaqatigiissuteqarneq sioqqullugu sakkortuumik sivisuumillu isumaqatiginninniartoqarsimavoq. Akisussaaffiummi agguataarnissaa imaannaasimanngilaq. Good evening, Cindy Vestergaard. You are senior. Immikkut ilisimasalittut isumaqatiginninniarnerit Cindy Vestergaardip qanimut malinnaaffigivai. Taassumalu uppernarsarpaa isumaqatiginninniarnerit imaannaanngitsuusimasut. Controversial, to say the least. Uranium usually is a very divisive issue. Urani imminut qulequtaavoq akerleriissutaasartoq. Uani Cindy Vestergaardip pingaartumik avatangiisit inuttaasut isumannaatsumiinnissaat aamma atomimik sakkussiat pillugit apeqqut tikkuarpai. Aatsitassanut tunngatillugu Kalaallit Nunaat nammineerluni aalajangiisussaavoq. Kisiannili uranip qaartartuliornissamut atorneqannginnissaanut tunngatillugu taava Danmark aalajangiisussaavoq. It created a very strange legal messy system. Tamassumami inatsilerinikkut aaqqissuussineq tukattoq pilersippaa. Urani nunanut allanut nioqqutigissagaanni taava atortussiap sumiinnera tamatigut nakkutigissallugu pisussaaffiuvoq. Kiisalu tamanna Internationale Atomenergiagenturimut nalunaarusiortassallugu. Tassanilu tassa Danmark inaarutaasumik akisussaasuusalluni. Kisianni Kalaallit Nunaat aamma annertuumik pisussaaffeqarpoq. But I think that the mechanisms that will be put into place will be very much, it's a joint effort. Suleriaatsit aallarnerneqartussat ataatsimoorussami suliniutigineqassasut nalilerpara. Susassaqartut arlaannaalluunniit kisermaassillutik iliuuseqarsinnaanngillat. Killiffik taanna anguniarlugu ukiuni marlunni isumaqatiginninniartoqarpoq. Details is the difficult part. Apersuinerit TV2 Newsimiit pissarsiarineqarput. Inatsisartunilu nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasup tullia Danmarkip nunattalu akornanni isumaqatigiissut ilumut nunatta soqutigisaanik illersuinersoq apeqquserpaa. 2013-imili una saqqummermalli. Isumaqatigiittoqarnerani akuutitsisoqarnerunissaa ujartorneqarpoq. Isumaqatigiissutit Inatsisartuni minnerpaamik eqqartorneqaqqaarsimasariaqaraluartut aammalu soorunami innuttaasut peqataatinneqarsimasussaagaluartut. Kujataanimi Kuannersuarni aatsitassanik uranimik akulinnik piiaasoqalissappat suliffissat 400 pilersinneqassapput. Taamaattoq isumaqatigiissummi Nunatta Oqartussaaffii soqutigisaalu naammattumik illersorneqarsimanersut apeqquserneqarpoq. Uranimillu ilisimasat annertunerusinnaaneri aamma ersarissarneqarlutik. Takusinnaavarpullu taamanikkulli Naalakkersuisut politikkikkut isummernerat amigartoq. Aammalu politikkikkut kingunissai sukumiisumik qulaajarneqarsimanngitsut. Taamatullu Inatsisartuni nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasup tulliata Naalakkersuisut mianersoqquai. Mianersoqqusivugullu aammalu apeqquserparput ilumut nunatta soqutigisai naammattumik illersorneqarsimanersut. Danmarkip nunattalu akornanni isumaqatigiissuteqarneq nunatta akisunaassanngippaggu qulakkeerisoqartariaqarsorineqarpoq. Uani pineqartumi namminersorneq eqqussimasarput akigalugu uranisiortoqannginnissaa qulakkeertariaqarparput, tamannalu Inuit Ataqatigiinni massakkut erseqqissassavarput oqaatigalugu namminersorneq akigineqassanngilaq uani. Aatsitassamik uranimik akulimmik piiaanissaq avammullu annissuinissaq pillugu nunatta Danmarkillu akornanni isumaqatigiissuteqarsimanerat pillugu nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliaq aqagu sisamanngornermi ullaap tungaani immikkut ittumik ataatsimiissaaq. Pituffimmut suliariumannittussarsiuussineq pillugu nalunaarusiaq illuinnaasiortuusinnaaneraarlugu Inuit Ataqatigiit isornartorsiuinerat Naalakkersuisut siulittaasuannit Kim Kielsenimit illuatungilerneqarpoq. Taama isornartorsiuineq tunngavissaqanngilaq, Kim Kielsen oqarpoq. Eqqartuussissuserisumut suliassanngortitsinermi suliassap nassuiarnera nammineq allassimagaluarlugu eqqartuussissuserisumit akuerineqarsimasoq Kielsenip erseqqissarpaa. Eqqartuussissuserisulli Ole Espermannip nassuiaasiaani paasissutissat tamakkerlugit saqqummiunneqarsimanissaat Inuit Ataqatigiinniit qularineqarpoq. Innuttaasut peqqissuunissaannut periusissami Inuuneritta 2-mi 2016 nerisat pillugit ukiuattut suliniarfiusussatut toqqarneqarpoq. Nerisavut peqqissuunitsinnut ilorrisimaarnitsinnullu pingaarutilerujussuusut peqqissutsimut naalakkersuisoq Doris Jakobsen oqarpoq. Taamaasilluni illinnartunik peqqinnartunillu nerisassioqatigiinnerup nuannissusia sammineqartussanngorpoq. Tassa nunatta pissarititaanik peqqinnartunik soorlu aalisakkanik qanoq nerisassiortoqarsinnaanera ilaatigut sammineqassaaq. Suliniut pillugu nittartakkami peqqik.gl-imi atuarneqarsinnaavoq. Qulequtarisatsinnut tassa Qaanaami innuttaasunut ataatsimiititsinermut naalakkersuisunut ilaasortat tamakkingajavillutik peqataaffigisaannut saassaagut. Naalakkersuisuni qulingiluaasuni arfineq-marluk Qaanaamut ullumi tikipput. Qaanaamilu inuutissarsiornermik, inuutissarsiornikkut suliffissaqartitsinikkutkut -llu periarfissat pillugit innuttaasunut ualeq manna nalunaaqutaq pingasuniit arferngup tungaanut ataatsimiititsisoqarpoq. Zinkimik aqerlumillu aatsitassarsiorfissaq avannaarsuani Citronen Fyr-miittoq, tassa Qaanaamut qaninnerpaasoq aamma pillugu aatsitassarsioqatigiiffimmiit Iron Barkimiit saqqummiisoqarpoq. Tamatumalu malitsigisaanik aatsitassarsioqatigiiffimmeersunik naalakkersuisunut kommuninullu innuttaasut apeqquteqarsinnaallutik. Suleqaterput Arnaq Nielsen maanna Qaanaamiittoq Skype-ikkut attaveqarfigaarput. Arnaq, ualeq manna innuttaasunut ataatsimiititsineq, tassa qularnanngitsumik taamatut tikinneqajuinneq pillugu innuttaasunit soqutigilluarneqarnersoq matumaani apeqqutigissavarput, soqutigineqarluarpa? Tassa taamatut oqaatigineqarsinnaavoq Qaanaami innuttaasunik 640 missaanniittuni 200 maanga minihallimut ataatsimiititsinermut takkussimapput. Tamanna immaqa imminormi tupigisassaanngilaq. Aatsaat taama amerlatigisut Naalakkersuisut ataatsikkut maaniipput. Tamatuma saniatigut borgmesteri aammalu aamma oqaatigereerikkattut Aaron Bakkeminngaanniit tamaaniittoqarluni. Tassa uani oqaatigineqartutut Aaron Bakkeminngaanniit Naalakkersuisuniit aammalu kommunimiit saqqummiisoqarpoq. Tassaniuna suut saqqummiunneqartut? Tassa oqaatigereerpara maaniittut maanga tikeraartut amerlasuupilussuupput, taamaattumik innuttaasuninngaanniit apeqqutigineqartut aamma siammasissupilussuupput. Aaron Bakkemut tunngassuteqartuniit, tassa avatangiisinut tunngassuteqartuniit, suliffeqarsinnaanermut tunngassuteqartuniit, taavalu innuttaasunut sullissinermut aamma tumani tassa tikinneqarput. Kisianni malunnartupilussuuvoq Qaanaarmiut taama tikinneqarnertik assut tigulluaraat iluarisimaaraallu kiisami taama tikeraarlutik. Arnaq, maannakkut Naalakkersuisut tamangajammik tassa arfineq-marluk Qaanaamiipput. Sunaana taavani anguniarneqartoq ataatsimut isigalugu? Tassa Qaanaaq Qaasuitsup Kommuniani suliffissaaleqiffiunerpaavoq. Suliffissaaleqisut 17-20 procent missaanniipput. Taannalu qaffasissorujussuuvoq. Uani Qaanaami ineriartortitsineq siunertariniarneqarpoq. Tassa aqagu workshoppertitsisoqassaagami isumasioqatigiitsitsisoqassooq assigiinngitsutigut soorlu takornariaqarneq, aalisarneq, allatigullu uani ataatsimoorluni kommunit Namminersorlutik Oqartussat Naalakkersuisullu aamma peqatigalugit, innuttaasut peqatigalugit isumasioqatigiittoqartussaavoq, taannalu pissanganartorujussuuvoq qanoq inerneqarsinnaanera. Qularnanngitsumik tamatuma qanoq ingerlanneqarsimanera pillugu tusaaqaqqikkumaarpugut. Qaanaami toqqaannartumik arnap attaveqarfigineranut qujavugut. Pakistanimi universitetimut angutit sakkulisarlutik ullaap tungaani saassussereersullu inuit 19-it toqutaapput, inuppassuillu ikilertiterlutik. Ilinniartitsisut ilinniartullu matumani toqutaasimasut nalunaarutigineqarpoq. Bagha Khan Universitetimi ikinnerpaamik marloriarluni qaartitsisoqarsimasoq isiginnittut oqaluttuarput. Akunnerillu arlallit qaangiummata universitetimut saassussisut angutit qaartartumik nassataqartut sisamat toqutaasimasut Pakistanimi politiit nalunaarutigaat. Saassussisoqaruttornerani ilinniartut 3000-it universitetimiissimapput, taakkunannga 600 missaanniittut pulaartuullutik. Peqqarniisaarniat talibanerit saassussinermi akisussaasuunerarput. Kabulimi russit aallartitaqarfiata eqqaani qaartartumeerisoqarsimammat inuit sisamat ajunaarput, 20-llu sinnerlugit ikiligaallutik. Afghanistanimi atorfillit taama nalunaaruteqarput. Kabulip kitaani qaartartumeerisoqarsimasoq kikkullu qaartartumeerinermi pisuunersut suli paasineqanngitsoq. Nunamut namminermut ministereqarfimmi oqaaseqartartoq oqarpoq. Isiginnittullu ilaat tupassimaqaat. Maani najugaqarpugut, minutsialunnguit matuma siorna maani qaartitsisoqarpoq. Ilaquttakka ajunngillat ikiligaanatillu. Susoqarnersorlu paasiniarlugu anillaqqammerpunga. Nunatsinni pisut uterfigeqqissavagut. Upernavimmi kallerup innera marloriaammik akitsorsimasoq Qanoruukkut ippassaq oqaluttuaraarput. Massakkullu kallerup inneranut ukiuni siuliini akigitinneqarsimasumut akit atuutilersinneqarsimasut, tassa uterteqqiinnarneqarsimasut Nukissiorfiit ilisimatitsipput. Upernavimmi kallerup inneranut akigitinneqartoq qaffariapiloorpoq. SIK-mi aningaasarsiaqaraanni imaluunniit aalisartuugaanni artornassooq. Upernavimmi kallerup inneranut 2005-imiit 2016-imut akigitinneqartut nikerarneri uani takuneqarsinnaapput. Tassa kallerup innera siorna kilowatt-timimut 1 koruuni 56 øreraluartoq, ukioq manna 3 koruuni 27 øremut qaffanneqarpoq. Tamannali sioqqullugu, tassa siorna februarimi kallerup inneranut akigitinneqartoq appariapiloorsimavoq. Borgerne i Upernavik betalte en meget lav elpris i 2015. Upernavimmi innuttaasunut 2015-imi kallerup inneranut akigitinneqartoq appasissimaqaaq. Maannalu 2016-imi kallerup inneranut akigitinneqartoq nalinginnaasumut inisseqqippoq. Sumiiffinnilu innaallagissiornermut aningaasartuutaasut isertitaasartullu tunngavigalugit kallerup inneranut akigitinneqartussat aalajangerneqartarput. Upernavimmi Nukissiorfik 2009-mi ikuallassimasoq sillimmaserneqarsimavoq. Sillimmasiisarfimmiillu aningaasat 2013-imi Nukissiorfimmut tunniunneqareernerisa kingorna isertitat amerlimmata kallerup inneranut akigitinneqartoq siorna appartinneqarpoq. Massakkulli aningaasat taakku isumalluutaajunnaarmata akit nalinginnaasumut qaffanneqaqqillutik. Det er jo sådan, at det er Naalakkersuisut, der godkender vores priser. Akigitinneqartussat Naalakkersuisunut akuersissutigineqartarput. Inatsisitigullu aalajangersorneqartarpoq qanoq akigitinneqartussat aalajangersorneqassanersut. Taamaammat allannguisoqassappat Inatsisartut Naalakkersuisullu kisitseriaasereerneqartumut allannguisinnaasuupput. Avatangiisinut naalakkersuisoq Male Høy Kúko apersorniarsimagaluarparput iluatsinngitsumilli. Nuummi aputaasannera ippassaq sammitsialeraluarparput unnuk manna nangissavarput. Silap neruminnerujussua arlalinnik iluarusuutigineqaraluartoq aputaasannera Arctic Winter Gamesimut nalornartorsiortitsiseqatarsinnaavoq. Issittormiut unammiuaarnissaanni ujakkaarluni unamminermi aallarfissat ilaanni takusinnaasatitut aputaasappoq. Nuummi ullumi kiannerpaami 11-inik kiappoq. Timersuutit assigiinngitsut arfineq-marluk silami unammissutaajussaammata aputaasannera aaqqissuisunut ernumalersisinnaanersoq Arnakkuluk Juul Kleistimut ippassaq apeqqutigigatsigu ima akivoq. Soorunalimi uaguulluni aput maqaasinarpoq, neriunnaraluarpoq apissasoq aamma suli ullut arlallit apissasoq Arctic Winter Games tungaanut aamma apiuassasoq. Arctic Winter Games aallartinissaanut taamatut aput tikisassagaluarpat arlaannik upalungaarsimavisi soorlu plan B-qarnissaa eqqarsaatigalugu? Aappi, tassa siullermik oqaatigerusuppara qularineqassanngilaq Arctic Winter Gamesertoqarumaarpoq, ingerlanneqarumaarpoq qanorluunniit. Kisianni soorunalimi makku eqqarsaatigalugit aputit aamma taamatut eqqarsaateqartoqarpoq ullumi aamma alakkarneqaqqipput sisorarfissat taakku assigiinngitsut, aammalu pilersaaruteqarluni allanik taamatut aput suli annikissappat taamanikkussamut maannakkut suliaq aamma ingerlalereerluni. Kisianni taamatut timersuutit assigiinngitsorpassuit ingerlanneqartussaapput aamma soorunalimi oqaatigerusupparput amerlasuut illup iluani ingerlanneqartussat ilaalu aamma sisorarnerit ujakkaarnerit assigiinngitsut silami ingerlanneqartussaallutik. Aputaarutiivissagaluarpat sisorarluni unamminissat silami unammiussutissat illoqarfinni allani nuunneqarsinnaaneri periarfissaava? Tassa aputaarutiivinnissaa manna marsimi aputeqarani taanna ilimananngilaq kisianni soorunalimi taanna apeqqut eqqarsaatigalugu naamik illoqarfinnut allanut nuunneqarnavianngilaq Arctic Winter Gamesi maani Nuummi ingerlanneqartussaavoq. Imaallutit. Unnuk kulturisiornissarsuarmut tassa arfininngorpamut piareersartoqarlualereerpoq. Piareersartut ilaat tassa uku Qaqortumi sulisartut højskoliani ilinniartut isiginnaagassiorlutik sungiusaleruttorput. Nakkaasuusaaraagu utataana. Du skal tage den igen. Pissutsit allaanerugami massakkut taamanikkullu qallunaat naalagaarsuullutik massakkut. Du skal arbejde igen. Tag den. Kikkulluunniit oqartussaatitaasalernikuummata. Tunuianngeqaagut, sapianngeqaagut. Kigaaneralisi assut artorsarpasillusi, artorsarpasillusi. Sulisartummi qanga atugarisaat isiginnaagassiariniarneqarpoq. Taava uani takutinniarsarivarput taamani qanoq naqisimaneqartigisimasut sulisartut, laajaasartut, sulisartunut taamani ateqarsimanngillat, laajaasartut. Oqumaatorujorujorujorujussuarnik tigummivusi eqqaamalluutit. Taava tassanngaanniit peqatigiiffilersinneqarmat pisinnaatitaaffeqalerput. Illersornissaqalerlutillu patsisigalugu taamanikkut illersorneqannginnamik. Aqutimut, sukkasuut. Illit illersussavat. Taavalu soraarsinnaallutit illit. Soraarsinnaallutit illit. Du fyr. Ila. Du skal ikke arbejde igen. Kom ud. Tassa, du fyr. Taamani pissuseqassalluni nalunarpoq siulleq. Kisianni immiat tatigigaanni piumaffigigaannilu ajornavianngilaq. Pisarneq malillugu silamik ilimasaarut uani kanalimi tassuugu saqqummiunneqassaaq, unnuk manna Kassaaluk Kristiansen saqqummiissalluni. Nutaarsiassaatigut KNR.gl-ikkut aamma malinnaavigineqarsinnaapput. Unnuk manna qujanaq ajunnginniarisi, unnussiorluassimaarniarisilu.